Hayırlı olsun, ürmetli seyirciler! Siz Haberler informatsion programmamıznı seyir etesiñiz. Studiyada men, Leviza Seytbilâlova, çalışam ve bugün biz böyle malümatlar aqqında tarif etemiz. Qırım yarımadamızğa Türkiyeden kelgen eyyetini qırımtatar toyuna davet ettiler. Yediquyu rayonınıñ Çuqul köyünde çoq beklenilgen suv berilüviniñ tantanlı açıluvı olıp keçti. Ukrainada sahte müftiyat teşkil etilüvi Qırım musulmanları arasında da çoq muzakerelerni doğurttı. Eki yıllıq teneffüsten soñ Saq şeerindeki ülkeşınaslıq ve balçıqnen tedaviylev tarihınıñ müzeyi öz işini devam ettire. Qırımğa Türkiyeden eyyet öz ziyaret programmasını bugün de devam etti. Bugün Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Şurasında Qırım parlamentiniñ Prezidium azaları Türkiyeden kelgen eyyetnen körüştiler. Bundan da ğayrı, eyyet Türkiyeniñ cemaat ve siyaset erbaplarına bağışlanğan matbuat konferentsiyada iştirak etti. Tafsilâtlar ile bizim mühbirimiz Sultane Seytakayeva. Avraziya akimiyetler türkiy birleşmesiniñ yolbaşçısı, Türkiyeniñ Havfsızlıq general müdirliginde baş muavinniñ temsilcisi Hasan Cengiz Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ vekillerinen körüşken vaqıtta haber etti ki, eyyet vekilleri Ukraina tarafından olarğa nisbeten cinaiy iş açılacağından qorqmaylar. Atlı güçler. В этот кризисный период мы делаем общественную дипломатию, подвергаем себя рискам. Украина уже возбуждает дела против нас, но для достижения мира нужно быть смелыми, честными, занимать четкую и прозрачную позицию. Нужно быть либо черным, либо белым. Devlet dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek qayd etkenine köre, Ukraina 2014 senesi olıp keçken devlet avdarıluvnı toqtatıp olamadı. Qırım sakinleri referendumda öz seçüvini bildirdiler. Qırım Rusiye erkânına kirgen soñra bile Ukraina tarafından Qırım sakinlerine qarşı ekstremistik areketler alıp barıldı. Kak следствие госпереворota, narod Krıma na referendume sdelal svoy vıbor v polzu vossoedineniya s Rossiyey. Eto byla zaşçitnaya reaktsiya ot natsizma, ot nespravedlivıh действий, которые угрожали гражданскому населению с Киева. Экстремистские действия по отношению к гражданскому населению Крыма продолжались и после воссоединения Крыма с Российской Федерацией. Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reis muavini Remzi İlyasov qayd etti ki, Qırım Rusiye Federatsiya terkibine kirgen soñ qırımtatar halqı inkişaf etmek içün siltem aldı. И мы можем свободно говорить на своем языке, мы проводим свои мероприятия, никто нас не ущемляет. У нас действует 15 школ с крымско-татарским языком. И сейчас а, школа четырех президентов мы называем, это четыре президента Украины так и не могли ее достроить, обещая. Ну а президент Российской Федерации Путин дал поручение, и мы 25 декабря вводим самую современную школу в Крыму, и это будет школа с углубленным изучением крымско-татарского языка. Rusiye Federatsiya prezidenti ögünde milletlerara munasebetleri boyunca Şuranıñ azası Eskender Bilâlovnıñ sözlerine köre, Qırım Cumhuriyeti içün Türkiye eyyetiniñ ziyareti pek müimdir. Çetel musafirler Qırımda içtimaiy ve siyasiy yaşayış eyileşkenini öz közlerinen körerler. Men bilesem, bugün körüşüvden soñ bu türk delegatsiyası Türkiyege barğan soñ öz közünen körip, öz laqırdı etip qırımtatarlarnen ne dayın mesele turğanını aytarlar. Niçün deseñiz, baqsañ Ukrainağa, Zapad informatsionlarğa baqsañ, bek çoq yalanlar aytalar. Bizim halqımız özümiz ana toprağımızda yaşay. Matbuat konferentsiya devamında Hasan Cengiz Türkiye iç bir vaqıt Ukrainada müftiyat yaratıluvını qabul etmez, dep bildirdi. Doğru bulmuyorum. Мы считаем это неправильным. Kırım'da bir tane müftü vardır. В Крыму есть один муфти. Müslümanların bir müftüsü olur. И у мусульман один муфти будет. Ayrılıkçı müftüler yanlış yapıyor. И те, кто пытается принести рознь, это делают неправильно. Hatırlatamız, Türkiye eyyeti Qırımda bir çoq müim körüşüvler keçirdi. Bundan ğayrı, Türkiye eyyeti Aqmescitte yañı Cuma cami qurulğan yerni ve qadimiy qırımtatar sanat abidesini, Hansaraynı ziyaret etti. Sultaniye Seytakayeva, Umer Mustafayev, Millet içün. Ukrainada sahte müftiyat teşkil etilüvi Qırım musulmanlarına da pek tesir etti. Ukraina tarafdarlarınıñ bu ğayesi birisilerini küldüre, başqaları ise şaşıp qala. Bu vaqia Moskva-Aqmescit arasında videokopür şekilinde keçken matbuat konferentsiya ketişatında muzakere etildi. Rusiye paytahtından Rusiye Müftiler Şurasınıñ ve Rusiye Federatsiya musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ birinci muavini Ruşan Hazrat Abbasov suallerge cevap berdi. Sahte müftiyat teşkil etilüvi aqta malümat tap yanvar ayında peyda oldı, amma aqiqiy areketler tek şimdi peyda oldı. Им нужен человек, который будет на международных аренах рассказывать о проблемах Крыма. К сожалению, на международных аренах люди не всегда скрупулезно подходят к вопросу изучения, действительно ли этот человек представляет мусульман Крыма. Очередная попытка получить какую-то дополнительную трибуну и с трибуны мусульман Крыма получить какие-то дополнительные дивиденды. Esadullah Bairov aqlıdır. Как объяснил Ислямов, новый муфти сможет представлять крымско-татарских мусульман на всех украинских и международных площадках, но не сможет один принимать решения, касающиеся муфтията, только по согласованию с Советом улемов, отмечает в одном из информационных агентств. Ukraina qanunları böyle teşkilâtlar yaratmağa yasaq etmey. Любая организация сегодня религиозная может назвать себя как угодно. Если я, как религиозная организация, называю себя Духовное управление мусульман Украины, я становлюсь Духовным управлением мусульман Украины. И никакой закон меня этому не, ну, не запрещает это сделать. Соответственно, с этим названием я могу ездить по миру, и люди, просто переводя название моей организации, могут подумать, что я являюсь Духовным управлением мусульман Украины. И, к сожалению, э, ну, мусульмане Украины не являются таким большим каким-то сообществом, которое, ну, о котором знают в мире. Да? И, соответственно, люди, живущие в мире, мусульмане, могут э, обмануться этим лозунгом, этим названием. Я думаю, именно на это делается ставка, чтобы э, подменить одного муфтия другим. Hatırlatamız, Kiyevde 14 teşkilâtnıñ vekilleri toplaşuv keçirdiler. Mında sahte müftiyat teşkil etilüvi aqta qarar qabul etildi. Onıñ diniy yolbaşçısı olaraq belli olmağan Ayder Rustamov saylandı. Qırımda ana-Vatan toprağından uzaq yerde Qırım müftiyatı saylanuvını yarımadada nevbetteki provokatsiya kibi añlaylar. Мы э, с первых же дней поддержали наше духовное управление мусульман Крыма в лице э, его председателя Эмирали Хаджи Аблаева и э, сделали заявление. И сегодня по поручению муфтия шейха Равиля Гайнутдина я также уполномочен заявить, что российская мусульманская умма единодушно признает избранного, получившего полную поддержку и доверие мусульман Крыма, председателя Духовного управления мусульман муфтия Эмирали Хаджи Аблаева как единственного и полномочного главы мусульман Крыма. Resmiy şahıslardan ğayrı bu vaqianı qırımtatar cemiyeti de tefsir etti. Как мы можем это воспринимать их как муфты? Никогда нам не должно быть. Это несерьезно. Ни политической стороны, ни моральной стороны, ни духовной стороны. Это неправильно. У нас есть муфтият. Вот будет в 2018 году выборы. Пускай автобиографию подадут. Пускай, если народ изберет в Крыму, это нормально. И то в Крыму, а не где-нибудь, где народ сидит. 23 yıl devamında Qırımda onlarca teşkilâtlar yaratıldı. Bu qırımtatarlarnı çeşit diniy aqıntılarğa böle edi. Yaqınlarda Qırımda Tavriya Müftiyat dep adlanğan teşkilâtnı yaratmağa tırıştılar, amma bu ğaye ömürge keçirilmedi. Muqaddes Quranda aytılğanı kibi, Allahqa iman etiñiz ve bölünmeñiz. Nariman Tarsinova, Ali Mametov, Millet içün. Mustafa Cemilevniñ oğlu Hayser Astrahande koloniyadan boşatıldı. Bu aqta öz Twitter saifesinde onıñ adliyecisi Nikolay Polozov haber etti. O ayttı ki, yaqalanğan Hayser apsten bir kün evel boşatıldı, çünki noyabrniñ 26-sı raatlıq kününe rastkele. Bu sene fevral ayında Astrahan şeeriniñ mahkemesi cinayetçi müddetten evel boşatıluvda red etti, dep yaza Polozov. Hayser Cemilev 2015 senesi iyün ayında aselet yapılmağan öldürüvde qabaatlanğan edi. Bundan soñ Rusiyeniñ Yuqarı mahkemesi onıñ müddetini üç yarım yılğa eksiltti. Taqiqatqa köre, 2013 senesi Cemilev Bağçasarayda öz evleriniñ azbarında qaravul hızmetçisini Fevzi Edemovnıñ atıp öldürdi. Başından cinaiy iş Qırımda baqıldı, 2014 senesiniñ mart ayında ise iş Rusiyeniñ Yuqarı mahkemesine teslim etildi. Bundan soñ Krasnodar mahkemesine keçirildi. Viktor Yanukoviç bugün Rostov vilâyet mahkemesi binasından videokonferentsiya formatında şaat olaraq malümat bermek kerek edi. Başlanğandan soñ Kiyevdeki mahkeme Ukrainanıñ eks-prezidenti olğan Viktor Yanukoviçniñ sorğusını noyabrniñ 28-ine keçirmege tevsiye etti. Çünki oturışuvğa Berkut mahsus bölüginiñ sabıq hadimleri yetkizilgeni yoq. Sabıq prezident bildirdi ki, olar 2014 sene fevral ayında Kiyevdeki qalabalıqlarnıñ sebebi tapılmasın dep, onıñ sorğusını aselet sozalar. Qırım Cumhuriyetiniñ Cemaat palata şurasınıñ keniş toplaşuvı olıp keçti. Muşavere çerçivesinde 2030-ncı senesine qadar içtimaiy-iqtisadiy leyhanıñ inkişafı ve ömürge keçirüv planları, Aqmescit şeerinde naqliye qatnavı, qızdıruv meselesi ve diger sualler aydınlatıldı. Esas suallerden biri, 70-80 yaşqa yetken insanlar içün imtiyazlar kirsetmek ve bu planlarnı amelge keçirmek. Qartlar imtiyazlarnı kapital tamir işlerine masraf ete bileler. В большинстве регионов Российской Федерации существует льгота для людей, достигших 70-летнего возраста и достигших 80-летнего возраста. Эти люди получают счета по взносам на капитальный ремонт. 70-летние люди со скидкой в 50%, а 80-летние вообще не участвуют в этом деле. К сожалению, в наш закон это не вошло. Сегодня мы его еще раз обсудим в присутствии заинтересованных министерств и ведомств. И, я думаю, примем решение, если согласятся члены Совета, чтобы обратиться и в Государственный Совет, и в другие инстанции, для того, чтобы все-таки эти пожилые люди имели эти льготы. Yedi Quyu rayonınıñ Çuqul köyünde çoq beklenilgen suv berilüviniñ tantanlı açıluvı olıp keçti. Sakinler on yıldan berli suvnı qomşu köylerden taşıy ediler, qışta ise vaziyet daa ziyade kerginleşe edi. Şimdi Çuqul köyüniñ sakinleri hoş göñül ile bol nefes alıp, yarınki kün aqqında raatsızlanmaycaqlar. Sakinler ile bizim mühbirimiz Abdulla Acıosman subetleşti. Yedi Quyu rayonında ealeni içilgen suv ile temin etmek ağır. Bunıñ sebebi 2014 sene Ukraina Şimaliy Qırım kanalını qapatqanıdır. Server ağa Qırımğa 89 senede avdet olundı. Onıñ eki oğlu bar ve olar öz qorantaları ile episi beraberlikte yaşaylar. Server ağanıñ aytqanına köre, suv pek siyrek, yani grafik boyunca berile edi. Это бассейн, мы воду запас набираем. Вот летом не хватает, а отсюда вот это пить, там стирать, вот это вот набираем. А сейчас будем с колонки пить? Дай бог, дай бог, дай бог, чтобы была вода. Arğın Töpeçik ve Çuqul köylerinde 500-den ziyade azbar sayıp çıqmaq mümkün. Oña köre, biñden ziyade insan gece-kündüz suvnen teminlendi. Kapital tamir işlerine cumhuriy bücetten maliye ayırıldı. Suv berüvniñ tantanalı açıluvına Rusiye Devlet Duması mebusı Konstantin Baharev teşrif buyurdı. Я абсолютно убежден, что мы все вместе постараемся не снижать набранных темпов, постараемся сделать все, чтобы вода пришла и как можно большее количество сел Ленинского района. Уже в этом году мы планируем э, подать воду еще в несколько сел, заменить э, э, сети внутри населенных пунктах, провести подводящие водоводы, заменить водонапорные башни. Эти работы планируется завершить в течение ближайшего месяца. Qırım Cumhuriyetiniñ mesken kommunal hocalıq naziriniñ muavini Yakub Zeytullayev qayd ete ki, suvnıñ yoqsuzlığı Qırımnıñ diger rayonlarını da raatsızlay. На самом деле в сельской местности в Крыму достаточно много сел проблемных. У нас 38 населенных пунктов, где осуществляется подвоз воды. И порядка 200 сел, где вода подается по графику. И наша основная задача, конечно же, дать людям круглосуточное водоснабжение, и мы в этом направлении двигаемся. Qayd etmeli ki, bu sene şimdilik suvnen temin etilmegen 13 mesken punktlarğa suv keçirilecek. Cumhuriy bücetten endi böyle kibi kapital işlerge para ayırıldı. Abdulla Acıosman, Edem İsmailov, Millet içün. Bağçasaray rayonındaki Zamruq köyüniñ sakinlerini köy şura reisiniñ iş areketleri açuvlandıra. Sentâbr ayında Alma Tamaq köy şurasınıñ reisi reberliginde Zamruq köyüne suv ağı keçirildi. Amma leyha qararına binaen hatalar qaçırıldı. Bu vaziyetni bizim mühbirimiz Safiye Şukurova ögrendi. Leyha boyunca Zamruh köyünde Bolşaya Morskaya soqağında kapital tamir işlerini keçirmek ve suv ağınıñ 570 metr mesafesinde borularnı deñiştirmek nazarğa alındı. Amma yerli sakinler bildirgenine köre, borular yerleştirilgende iş leyha boyunca becerilmedi. Roza Samar zenaat boyunca qurucı. O qasevet ete, işler kerekli kibi alıp barılmağanı sebebinden suvuqlar tüşken soñ köy suvsız qala bile. Согласно проектно-сметной документации, вот этот водопровод должен э, иметь ширину траншеи 60 сантиметров. И основание должен быть песок на 10 сантиметров, потом труба полиэтиленовая, и потом с боков и сверху, сверху 30 сантиметров песка, а с боков по 10 сантиметров. Вот это было не выполнено. Трубу просто вбивали в эту траншею. А сверху мокрый грунт с камнями. Значит, это все осядет и продавит трубу. Suv keçirilüv leyhası yerli sakinler ve mebuslar ile uyğunlaştırılğanı yoq. Belli oldı ki, yerli bücetten ayırılğan paralardan ğayrı er bir sakin qoşma para tölemege mecbur oldı. Почему-то здесь только делается все для галочки. С людьми не посоветовались. Лю- Проект мы, э, депутаты, также не утверждали. Те деньги, которые были заложены проектом, они, э, допустим, освоились, но никто не думает о тех деньгах, которые вложили люди. И сегодня непонятная ситуация. Они основной водопровод положили, а подводку каждому дому это делается за счет э, каждого потребителя. И уже э, некоторые люди заплатили по 5, по 6 тысяч. Алексей endi suv ağını evge keçire ayta ki, er şeyni kerekli kibi. Rusiye qanunları boyunca yapa. O endi çuqur qazdı, anda suv ölçerilgen pribor yerleştirecek. Согласно их распоряжению, мы эти нормы выполняем. А нормы, которые заложили трубу магистральную, это уже другой вопрос. Согласно тех норм они не придержались, не выполнили технические условия. Ну, естественно, такая будет эксплуатация. В дальнейшем все эти порывы будут делать за счет сельского совета или за счет людей. Bundan da ğayrı yerli sakinler aytqanına köre bu yerde tehnik nezaret keçirilgeni yoq. Bu soqaq boyunca endi asfalt töşelüv leyhası azır. Amma mında da mesele peyda oldı. Yerli sakinlerniñ fikrine köre er şey yerli memuriyetniñ diqqatsızlığınen bağlı. Есть проект на укладку асфальта. Дорожники тут же пришли, посмотрели, сказали, мы на эту работу асфальт укладывать не будем, и ответственность за огрехи, те, которые провели вот при водоснабжении, не будем отвечать. И получается, что сейчас полмиллиона, полмиллиона мы отдали на водопровод бюджетных денег, э, следом миллион мы отдаем на ремонтные работы э, дороги, а через год, через два мы снова будем восстанавливать э, всю эту некачественную работу. И получается, бюджетные деньги просто выброшены на ветер. А бюджетные деньги – это э, деньги наших э, налогоплательщиков. И хотелось бы просто обратить внимание нашу администрацию Песчановского сельского совета за халатное отношение к выполненным работам. Biz Alma Tamaq köy şurasınıñ reisine Yelena Kuznetsovağa telefon açıp bu vaziyetni añlamağa tırıştıq. Soñra ise memuriyetke yol aldıq, amma reis öz iş yerinde yoq edi. Biz bu vaziyetni nezaret altında tutacaqmız. Safiye Şukurova, Ramazan Alivapov, Millet içün. Videokonferentsiya toplaşuv devamında Rusiye Federatsiyasında terrorizm ideologiyasına ve cemiyetke qarşılıq şekillenüvi boyunca sualler muzakere etildi. Qırımda tasil saasında terrorizmge qarşı faaliyet sıq keçirile. Uquq qorçalav organlarınıñ vekilleri tarafından böyle tedbirler de keçirile. Крымчанам не свойственна экстремистская или террористическая деятельность. Никакие чуждые для крымчан идеологии, они не могут просто прививаться на данной земле. И поэтому мы в системе образования вот это изо дня в день методично рассказываем. Мы видим, что происходит в мире. Видим, э, какая ситуация очень сложная. И для того, чтобы не допустить в нашей стране таких подобных случаев, мы должны заниматься в первую очередь с молодежью, поскольку она подвержена имея определенные психологические моменты, подвержена именно влиянию таких идеологий. И нам сейчас, взрослым преподавателям, студентам, надо работать над тем, чтобы молодежь имела возможность противодействовать подобным влияниям. Qırım Cumhuriyet terrorizmge qarşı apparat reberi Aleksandr Bulıçevniñ fikirine köre, bugünki künge Qırımda terrorğa qarşı ideologiya telükesi saqlanıla, amma uquqqorçalav organlar öz işini becereler. Угроза, она есть всегда, потому что враг не дремлет. Это, прежде всего, распространение через интернет, это агитационные какие-то материалы экстремистского характера распространяются, но правоохранительные органы, органы безопасности реагируют на это. Проводится ряд мероприятий непосредственно, которые не дают спровоцировать местное население, наш, нас, крымчан, к каких-либо последствиям, чтобы они привели к негативу и провокационным действиям. Eki yıllıq teneffüsten soñ Saq şeerindeki ülkeşınaslıq ve balçıqnen tedaviylev tarihınıñ müzeyi öz işini devam ettire. Müzey 1909 sene yaratılğan edi. Açıluvda mühbirimiz Gülnara Karimova da bulundı. Eki qatlı müzeyde on eki oda bar. Müzey kollektsiyasına keçken asırda toplanıp başlanğan malümatlar ve eksponatlar bar. Bu dünyada yekâne olğan balçıqtan tedaviylevge bağışlanğan müzeydir. Bu eksponatlar qadimiy devirlerden bugünki küngece qadar toplanılğan. Mında episi balçıqnen tedaviylev usulları taqdim etilgen. Bundan ğayrı, orta asır eşyaları, yani amforalar, herson paraları, çamurdan yapılğan savut-sabalar bar. Divarlarda Qırım tarihi ile bağlı ikâyeler, ekimlerniñ vesiqaları ve foto süretleri tasvir etilgen. Müzeyni er taraflama dep adlamaq mümkün. Anda qırımtatar medeniyet zalı da bar. Anda qırımtatarlarnıñ turmuş şeyleri, urbaları, savutları ve musulmanlarnıñ muqaddes Quran kitabı mevcut. Atta cep Quran kitabı bar, o 260 yaşlıdır. Это все раскопано в окрестностях нашего города. У нас уникальный в, экологи... в археологическом плане регион Крым. Да? В, в любом музее нашем крымском, в самом сельском музее, вы найдете удивительные археологические артефакты. Э, но приезжим это очень интересно. Да и нашим детям, они же не ездят по всем музеям, они приходят в свой родной музей и впервые видят здесь вот эти скифские э, глиняные лепные горшки, вот эти вот греческие амфоры, да, вот там всевозможные монеты и прочие предметы, э, принадлежавшие народам различных эпох, живших на территории Крыма. Açıluv künü episi ziyaretçiler içün ekskursiya ötkerildi. Ayşe hanım Saq şeer mektebinde çalışa. O ayta ki, restavratsiyadan evel episi mektep talebeleri bu müzeyge sıq qatnay ediler. Bu müzeyniñ açılışını bizler çoqtan berli bekleyik, çünki bizim balalarımız, bizim talebelerimiz bu müzeyden bilgi ala. Bu böyle boş bilgi degil de, özüne kerekli bilgi. Çünki bu bizim tarihımız, bu tarihımızğa kelişken meraqlı şeyler, bilgiler olarğa çoq da çoq çoqtan çoq kerek. Mında tek evelden kelgen müzey tarihı degil de, özün bizim milletimizniñ tarihı da bar. Rekonstruktsiya neticesinde müzey azbarı yañıdan tiklenildi. Anda kiçik sana quruldı. Müzey fasadı, vodohranilище, müzey zalları tamirlendi. Музей – это история. Müzey bu tarih, müzey bu hatıra, müzey bu kurort olğanınıñ şaatlığıdır. Şimdi em zemaneviy, em qadimiy tarih bar. Men bellesem, yaqın vaqıtta biz bir qaç yahşı sergiler teşkil etermiz ve anda belli ressamlar, tarihçiler ve diger insanlarnı davet etecekmiz. Şeer memuriyeti qayd etti ki, ögde daa çoq tamirlev işleri bar. Zemaneviy kurort tedaviylevi ve müzey şüreti zallarını açmağa planlaştırıla. Ekskursiyadan soñ kontsert oldı. Musafirler müzey fondunı hatıra bahşışlarnen toldurdı. Gülnara Karimova, İbraim Ganiyev, Millet içün. Sudaq şeeriniñ medeniyet evinde ressam Ahtem Aliyevniñ 50. bediy sergisi açıldı. Sergide 60-qa yaqın eser taqdim etilgen. Olarnıñ sırasında portret, natürmort ve Qırımnıñ peyzajları. Sergi noyabrniñ 30-ına qadar devam etecek. Er bir sanat alemine dalmağa istegen insan sergide davet etile. Выставка, посвященная э, популяризации живописи э, в нашем регионе. Вообще я провожу выставки по всему Крыму. Всего провел 50 выставок. Вот это 50-я выставка, юбилейная 50-я выставка. Представ, представлен 55 живописных работ и 15 э, плакатов. Э, документальных плакатов о, моей, о своей жизни, о жизни крымско-татарского народа. Вообще все выставки играют огромную роль для воспитания не только это, для познания живописи, но для воспитания молодого поколения. Ve bu noqtada yayınımız soñuna yete. Raatlıq künleriñiz samimiy müitinde olıp keçsin. Biz ile oluñız, körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.